Tujuan 6 bulan ini ke rumah sakit Sembiring ya, 2 bulan ke belakang. 6 bulan berjalan, sabar wah. 6 bulan berjalan. Escort. Pak, maju pak, pak. Pak, maju pak, masuk pak. Kita bongkar. Oke, kita bongkar depan. Misalkan.
bang, makasih bang. Oke guys, sampai situ ya video kita ya. Karena ambulannya tadi dia masuk tol, kita lepas tol. Tujuan dia katanya ke Sembiring ya, Lampu, Sembiring. Ini nggak tahu di mana dong, bukan ini. Ini lagi Escort dia Hujan. Ya. Kosong rupanya kira dia ada tadi. Enak kali dan ternyata. Oke, videonya sampai sini dari aku Brica. Oke guys, ada bulan depan tapi kosong. Oke, sampai sini video kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.